Кӑларӑма уй-хир хыпарӗсенчен пуҫлатпӑр. Республикӑри 17 районта вырма ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пурӗ 300 пине яхӑн гектартан тӗш тырӑ ҫапса илмелле. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 3315 гектартан тыр-пул пухса кӗртнӗ. Вӑтамран тухӑҫ кашни гектартан 28 центнера яхӑн. Пысӑк кӑтартупа Патӑрьел районӗ палӑрать. Тухӑҫ пӗр гектартан 44 центнер. Кӗрхи ака валли ҫӗрсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӑл хальлӗхе 52 000 гектарпа танлашать. 2015-мӗш ҫулта ял хуҫалӑх предприятисем 82 000 гектар кӗрхи тырӑ акса хӑварнӑ. Хуҫалӑхсем хӗл каҫмалӑх выльӑх апачӗ те хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне республикӑри хуҫалӑхсем 91 000 тонна утӑ, 191 000 тонна яхӑн сенаж, 26 000 тонна силос хатӗрленӗ. Пӗр мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫне 17 центнера яхӑн апат пухса кӗртнӗ.